Hello bayasong, good morning jotono. Tini hinkhe phung siri siri chwng ani dol bai ongkhorkha Srangtwi paro thangna hinwi. Tamo hinmale o parta belai naithok hinwi dolni khugo chwng khwnao. Hingke norok ani video no paya aswk jora nai tongdi, norokno ang phunuknai. Hinkhe chwng finally lamao sokbaikha, eko lamani view rok bwswk naithokmani ba. Hachwk oro hinkhe teibo se view naithogo. Hinkhe chwng gana no sokbaikha, nai tongdi paya aswk jora video no. O din rokno le tei pogwi manglak hinwi kha khaio. 2000 years later. 35, 40 mohai minute chwng travel khaimani yagulo finally o jaga phaiwi sokbaikha. Omo hinkhe bike parking khaima jaga. Omo khe puila hapmani je view naidi bwswk naithok, uff. O saimungo chwng puila nugwi mano, "Welcome to Srangtwi Resorts" hinwi. Hinkhe omo khe ticket namani counter do. O jaga time hinkhe 8:30 ni simi 6ta PM jora. Hinkhe o jaga network hinkhe mano 5G network manpho. O kubui direct saimaya. Naikhe ta ani phone rok connect khai. Oh my God, tamo bo view rok swk naithok. जैसे लग रहा है मैं मंतंग में आ चुका है। Mane o jaga ni view rok nugwi ang omo hai feel wngo je Montang rok phaikha hinwi. Oro tongwi no photo post rok nai mano. Omo hinkhe sakani main point ni view rok ta, hinkhe norok ani video no paya aswk jora nai tongdi. Hinkhe tabuk bo jara ani video no naiwi like, share, subscribe khaiya hinkhe please bai dara mwnaisong please khai ridi. Je kama joto jaga joto no kao. Paro phai sokbaijak khe dol rok yango tongo. Ang khe par bisi naithokjak hamjakliya ta, tamo hinkhe kwtal bwla kunu mo kwrwi. Just simple khe gairing tangjak, yang swnamjak se. Yango ani dol rok photoshoot khailai tongo. Tei view rok khe to kaham no, yang digi rogo view pura tamni Montang hai wng tongo do view rok khe. Omo hinkhe jotoni slai sakani view do. Puila o nukkhwna oro samung khailai tongo borok kwbangma. Hinkhe o jaga chwng tabuk thangwi kisa waying rok kaiwi naina ta. Aram da nang. Hinkhe ang bo kisa kawi naina o jaga. Just Ambassa Eco Park style khaijak o jaga. Kamani. Waying kamani. Final tabuk paro berai paikha. Enjoy wngkha tei phano aswk perfect wngliya ba. Baigan. Kwtal bwla. Manipur akhuri kho. Ya phainai year rogo bo teibo kaham wngna hinwi uansukgo. Kita borok teibo repairing khai tongo. Khum rok se kwrwi. Bai nang na pa. Please tell me. Paro ta dol rok. Ang mane naithogo do, view naithogo. Bomo rok jaga rok thik khe naithoknai. Kita bo kwtal kho bwla. Hinkhe norok naisingdi. Tei 1 year, 2 year hai hai wngano full complete wngna hinkhe. Aphuru phaikha hinkhe kintu nwng pura nini bwkha pura sawi lab kwrwi. Kaha aram nangjaknai phai tongthokjakano hai ma tongo. Hinkhe aphuru hinkhe norok phaina hinkhe nini girlfriend phano tudi, dol bai phano phaidi, family bai phano phaidi. Kunu problem kwrwi hinkhe o jaga norok phaina hinkhe personal contact khaiwi private place bo booking khai mano. Hinkhe ani video bahai wngjakha norok video ni through twi norok tamo bujikha comment khe sabaidi. Hablai di nogo soglak.